Bawipa biakinn a phanmi vialte online zong in pumhnak ah kan telpimi nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Nihin cu Palm Sunday an ti. Palm Sunday hman hi Khrihfami nih AD 500 hrawng in an rak thawk cang. Cucaah cun atu kum hin cun kum thongkhat le kum 500 leng Khrihfami nih Palm Sunday hman lengmang a si. Cucaah tuanbia sau ngai a ngei. Palm timi hi Khrihfami nih kan i fiang tawn lo. Keimah zong kaa fiang lo. Kan Baibal ca chungah hmunkhat ahcun kuhchuk hnah ti a um. Biathlam cauk chungah cun tum hnah ti a um. Aa khat lo tiah kan ruah. Zeicahdah phun hnih in a um ti zong kan i fiang lo. Remh ṭhan zong a hau men lai kan Baibal ca zong. Tum hnah timi cu von i fiang dingin hmanthlak ka kawl i pakhat te ka hmuh i van kan piah tau lo ma hi si tiah ruahnak ka neihmi si ka van in kan van mah khi khi tum hnah an timi cu si. Baibal ca ca nih Bawi Jesuh Khrih donnak i a hnah khi an rak thlir lengmang mi cu mah khi khi si. Le holh thiammi nih tum kan ti lai maw, kuhchuk kan ti lai maw, zei kan ti lai dah ti cu ruah a hau ngai lai. Mah khi khi tum hnah kan timi cu si. Nihin hi tum hnah Sunday, Palm Sunday si. Mirang nih cun Palm Sunday an ti. Cacawn nilini khi Mirang nih cun Maundy Thursday an ti. Mah cu Maundy ti cu zeidah si ti ahcun Latin holh in a rami si, nawlbia pek ti si. Zeicahdah cacawn nilini ah nawlbia pek ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih Bawipa zanriah an hman zan kha a si i kan dawt hna, nan caah ka nunnak ka pek lai, pakhat le pakhat i daw ve u a ti hna ni kha a si caah Maundy Thursday an ti tawn ti si. Jesuh a temh ni kan ti hnga. Cacawn ning ani khi Good Friday an ti. Cacawn ning ni a ṭha timi zeicah a ṭha an ti Good Friday ti cu misual ruahchannak a ngei lomi hna ruahchannak an ngeihnak ni sual ngaihthiamnak an co ni a si caah kan Bawipa an can ai a thih ni si caah Good an ti, Good Friday an ti. Zarhpini hmai zarhpini khi Easter Sunday an ti, Bawipa thawh ni. Cucaah Laiholh cun keimah te ka phuahmi cu thi pathum a um tiah ka ti ṭheo. Nihin hi Jesuh a ṭap. Cacawn nilini khi Jesuh a tem. Cacawn ningani khi Jesuh a thi. Hmai zarhpini khi Jesuh a tho. A ṭap, a tem, a thi, a tho. Mah cu zarh cu zarh thianghlim ti ni cu si, zarh thianghlim ti caan cu si. Cucaah ra laimi zarh hi Mirang holh cun Khrihfami nih zarh thianghlim kan ti tawnmi cu si. Atu Saturday ah zarhteni ah nubu honak in rawl ulh caan zong nan tuah lai caah kan i lawm. Kai khawh cio zuam u. Zarh thianghlim a si ti kha a tawinak a hramthawknak biahramthawk ka van chim duhmi si. Zeicahdah Jesuh a ṭah? Mah cucu a phi kawl a si la tiah ka duhmi a si nihin cu. Baibal ca ka rel ta lai rak ngai law Luk a ngan 19 a hme 28 in ka ṭial nain a rel cu 35 in ka thawk lai. A sau deuh caah tawi deuh seh. La fate cu Jesuh sinah khan an kalpi. Cun la cungah khan an puan an danh i Jesuh cu an citter. A kalnak ah khan lam ah khan puan an phah. Jerusalem khua a hei naih i lam cu Olive Tlang in a chuk i a vung zuannak ah khan a zultu hna mibu nganpi an nih cun an hmuhmi thil lianngan vialte cungah khan Pathian cu an lawmh i aw fak piin an thangṭhat. Bawipa min in a rami siangpahrang cu Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. Vancung ah daihnak um ko seh. Pathian cu sunparnak pek si ko seh tiah an au. Cun mizapi chung cun Farasi mi a cheukhat hna nih Jesuh cu an hun thawh i, Saya, na zultu hna hi daihter hna, an ti. Jesuh nih cun a leh hna i, Hi hna hi an daih ahcun lung hrimhrim hi an au lai, tiah a ti. Khuapi cu a hei naih chin lengmang i a hei hmuh tikah a ṭap. Nihin ah hin daihnak caah zeidah a herh ti kha hei hngal lo mu. Sihmanhsehlaw cucu nan hmu kho ṭung lo. Zeicahtiah na ral nih raltuknak chuncung in an in kulh i an in hren i a kenkip in an in luhhnawhnak caan kha a phan lai. Nangmah le na vanpang kulhnak chung i a ummi minung hna cu an in hrawh cikcek hna lai. Pathian cu nangmah khamh awkah a rat caan kha na hngalh lo caah cuka hmun ah cun an chawnhmi lung pakhat hmanh leh loin an kaltakmi a um lai lo. Pathian biathiang amah lila nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Tum hnah Tum hnah hi Bible ca chungah vei 45 hrawng a lang. A biapitnak pakhat hnih te ka chim lai. Exodus a ngan 25 a hme 27 ah Israel mi hna Egypt ram in an chuah tikah Elim timi hmun an phan. Mah cu Elim timi hmun ah cun an riak. Riahnak ṭha an ruah. Zecaah mah cu Elim hmun ah cun cerhtiput 12 a um i tumkung 70 a um an ti. Cerhtiput 12, tumkung 70. Israel mi hlei phun 12 an hruaitu 70 tiah sullam ngei seh la dawh ngai. Cun Ezekiel a hme a ngan 41 hme 25 ah Ezekiel nih temple saknak kong biakinn saknak kong a ṭial tikah an temple innka cungah khin zeidah an cuanter tiah cun vancungmi cherubim an cuanter. A pawng ah cun tum kung an cawm an cawn an cuanter. An biakinn temple bak ah vancungmi cherubim tum kung an cuanter. Judah mi ca tum hi a sunglawi tuk tinak si. A sullam an pekmi kan chim te lai tangah. Cun Bawi Jesuh chuah hlan deuh ah Judea ram a uktu Herod the Great nih Rom siangpahrang emperor laksawng a pek tikah zeidang vialte lakah a pekmi cu tumkung a pek ti si. Rom siangpahrang ca aa tlakmi tumkung a pek. Bawi Jesuh Khrih nihin ni i Jerusalem i a luh tikah mi tampi nih tum hnah an lak i a kalnak lam vialte ah khan an rak zah, an thlir, an au. Biathlam a ngan pasarih hme pakua ah vancungmi vancung kong a ṭialmi ah bawi ṭhutdan bawi ṭhutdan pawng a ṭhumi tuufa hmaiah khan rel cawk lo minung phun kip holh kut kip Khuazakip mi vialte rel cawk lomi hna cu puanrang an i aih i tum hna an i put. Mah cucu a tawinak tete biapitnak nak ka van lak. Cucaah cun Judah mi hna caah hin tum hna hi biapi tuk. A biapitnak hi pahnih thum te ka chim lai. Tum hna an hmuh tik paoh ah an ruahmi pakhat cu teinak, victory. Rom siangpahrang emperor sin lawngah tum hna an pek. A pahnihnak cu daihnak, peace. Tum hnah an lak paoh ah raldohnak um lo, a dai. A pathumnak cu tum hnah an hmuh tik paoh ah zungzal nunnak a um an ti. Zeicah tum hnah khi nan sah zongah saupi a uai lo an ti. Cucaah Judah mi hna caah tum hna an hmuh ti paoh ah teitu, daihnak, zungzal nunnak ti sullam an pek cawk. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih a rat tikah tum hna he cun an don. A sunglawi tuk. Sihmanhsehlaw ruah a haumi cu khuaruahhar simi cu Bawi Jesuh cu teitu a si ahcun Rom siangpahrang emperor nih teitu a si in lan a si lam a kal tikah rangtum aa cit ṭheo. Aa teitu an ti. Sinain Jesuh a rat tikah rangtum aa cit lo, lak aa cit. Ha lak i cit i teitu si cu zeitin? Bawi Jesuh nih cun rangtum he mi tei hi kei ka caah cun si lo. Lungnem tein mi tei khawh si tinak. Mah khakha Bawi Jesuh a sunlawinak. A lak khi, lak khi, lak si lo. Lak khi Judah mi nih an hmuh tik caan paoh ah thil pathum sullam an ngeihter hoi cu. La cu hman awk ti si. America rang an, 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 an vei an zuat tikah an hmang set lo i an cawm lengmang ko ka zoh tikah pam hai tuk ka ti ṭheo. An hmang lo i ci zong an zei an hmang lo an, an cawm sawsawh. Sihmanhsehlaw Judah mi hna nih la an hmuh tik cun hman awk an ti zungzal. A pahnihnak ah nawl a ngai peng. Ram tung rangtum bantukin hrem lengmang hau lo. Nawl a ngai peng. A pathumnak ah a tangdor tuk. Lak cu hman a si, nawl a ngai, tang a dor. Mah cu he cun Jesuh a ra. Khuaruahhar khi si. Palm Sunday Bawi Jesuh Khrih Jerusalem a luh hi. A rat lio ah khan mi tampi nih an don. An donmi hi mizung zeidah ti chim awk ṭha lo. Sihmanhsehlaw Jerusalem khua chung a ummi vialte nakin an tam deuh lai. Zeicah? Passover timi Lanhtak puai he aa naih caah khuate lei in tampi Jerusalem an lut ṭheo. Ahodah si Bethany in a ra laimi profet cu an ti tikah Jesuh an ti tikah mah cucu ka zoh duh ve tiah tampi an ra. An rak don tikah zei an ti? aa citmi la par ah khan an puan an danh. Mah hi Jerusalem luhnak kong hi mah te zong nih ṭial, Mark zong nih ṭial, Luke zong nih ṭial, John zong nih ṭial, an pali ten an ṭial cu. Jerusalem luhnak a biapi tuk an chia ruah. Sihmanhsehlaw mah kha lak te aa cit tikah khan an daih tikah an danh tikah an puan an phah. Mah te ṭialnak ahcun phundang te sinak cu a nu he a fa he puan an danh hna ti si. Bawi Jesuh Khrih nih aa cit ti tik a fa mang aa cit hnga a nu dah ti ruah hau ngai. Mah te nih chim lo. Sinain puan an danh khuazei aa cit zongah la aa cit si ko seh. A nu aa cit zongah a fa aa cit zongah poi lo. Puan an danh an sunlawih. A ratnak lam kha puan an phah an sunlawih. Thinghnah an sa thinghnah an phah hoi an sunlawih. Mi tampi an au ciammam i an aumi kha Jerusalem na thinphang hlah, na caah siangpahrang ra lio. Pathian min a rami cu thluachuahnak um ko seh an au. Farasi pawl cu an thinhung. Sapa aung hlah hna seh an ti. Jesuh nih atu i cherry sakmi kha Jesuh nih zeiti hi a ka zultu hna an au lo ahcun lung hmanh kha pei au lai cu a ti. A ka ruahter tawn. Hi minung hna an au lo ahcun lung au lai timi zeidah sullam si? Lung cu au khawh ṭung lo. Keimah te kaa hrilhfiah ṭheumi cu Judah mi hna nih an au lo si ahcun Jentail mi hna zong an au ko lai dah kaw a ti si ko lai ti ka ruah ṭheu. Kannih hi Jentail lawng te kan si cu. Kan au peng ko cu. A hmaan tuk ka ti Bawi Jesuh chimmi hi. Mah cu ti an au ah khan Jerusalem a hei naih lengmang tikah Jerusalem a hei naih i fiang tein a hmuh tikah Jesuh cu a ṭap. Zeicahdah a sunlawih ni nih a ṭah? A sullam theih awk har ngai. Kan thei dih bal lai lo. Jesuh ṭah hi kan thei dih bal lai lo. A sullam zei ruangah ti hi theih har ngai lai. Jesuh hi voihnih a ṭap Baibal ca chungah. Lazarus a hawikom ṭha bik a thih lio a ṭap. Hawikom ṭha bik thih cu a ṭah zongah mawh lo. Kan theihthiam. Kan dawtmi kan hawikom ṭha bik an thi ah kan ṭah ve ko ta. Bawi Jesuh zong minung si. Pathian in Pathian fa kan ti nain Pathian in Galilee Nazareth a vak lo. Minung in a vak. A hawikom a thih tikah ṭap. Mawh lo. Lazarus cu a va dawt ve an ti. Sihmanhsehlaw Jerusalem phanh hnek tikah Jerusalem a zoh i ṭap. Jerusalem hi tluk in a dawt. Van Lian nu he kan i sui nui tikah Jesuh a ṭap a ruang zei ka ti hnga ka ti amah Van Lian nu tinak Jesuh nih Jerusalem a rawh lai kha siang lo si lai. Oh, kan Lai holh ma cu a siang lo ti cu ṭha ngai ri. A siang lo. Zeicah a sian lo? Zeicah a sian lo? Pakhatnak ah a sian lonak cu Jerusalem khua hi a thimtu cu Pathian si. Salm 132 a hme 33 14 ah Bawipa nih Zion cu aa thim cang. Hihi zungzal ka umnak a si lai, a ti. A thimtu cu Pathian. Tradition tuanbia hmaan si ahcun Jerusalem timi hi Zion tlang ti he aa khat. Cun Jerusalem timi Zion tlang kan timi hi Abraham nih a fa raithawinak kalpimi tlang kha si ti si. Cucaah Judah mi hna caah Jerusalem cu sunglawi tuk. Abraham nih a fa raithawinak pek ding a timhnak Pathian nih a thimmi Jebus miphun nih an ngeihmi kha David nih a va tei hna caah Jebus timi kha a hrawhpiak dih hna an khua kha Jerusalem ti a sak. Jerusalem ti cu daihnak khua ti si cu sullam cu. Jerusalem ti na rami si cu Aramaic holh. Daihnak khua. David nih ral a tei, Jebus miphun a hrawh, an khuapi a lak, daihnak um Jerusalem. Jesuh caan an siang lo, zeicah a pa nih thimmi a pu David nih a lakmi khua a si. Bawi Jesuh Khrih a thawh tikah temple ah thla an campiaknak a si. Bible ca a cawnpiaknak a si. Judah mi hna caah zei in ti an sunloih ning cu Salm 37 ah Babylon Babylon thong an tlak tikah Judah mi hna nih hla an sak. Babylon tiva hna kam ah cun kan ṭhu i Zion kan ruah chel paoh ah kan ṭap. Jerusalem nangmah kha kan philh a si ahcun ka orhlei kut hi car seh. Nangmah kha kan hngalh camcin lo i kaa lawmhnak sang bik ah kan chiah lo ahcun ka lei hi ka dang ah i beh seh tiah chiatserh in thla an cam. Cu tluk cun Judah mi hna caah Jerusalem cu sunglawi tuk. A rawh ding cu sian lo mawh lo. Cun a rawh ding hi Bawi Jesuh Khrih nih Jerusalem a luh lio hin a rawh lai hi a hngalh cia ko rua ti ruahnak ka nei. Jerusalem a dihlak te a rawhnak cu Bawi Jesuh Khrih a thih caan AD 30 hrawng a si lo cu. AD 70 a dawk a rawh dih cu. 40 a cang laimi kha a hmuh cia ko rua ti ruahnak. Zeicah a chimmi hi ngai law zei ti Pathian cu nangmah khamh awkah a rat caan kha na hngal lo. Jerusalem kong Bawi Jesuh Khrih a chimmi si cu mu. Pathian kha nangmah khamh awkah a rak caan kha na hngal lo. Nihin ah daihnak caah zeidah a herh ti kha hngal ci la mu. Sihmanhsehlaw na hngalh fawn lo. Cucaah zeiti Bawi Jesuh Khrih cucaah a ken na ral nih raltuknak chuncung in an in kulh i an in hren lai i a kenkip in an in luhhnawh caan kha a phan lai. Nangmah le na vanpang kulh chung i a ummi minung minung vialte timi kha a Greek holh ahcun nan fale tiang in ti ti um kan telh te a hau lai. Na khuapi chung a ummi vialte nan dihlak in na fale tiang in an in khuai an in den cikcek hna lai. Bawi Jesuh Khrih bia a rawk lai ti hi a fiang in a hmuh ko rua ti ka ruah. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih nih a rawh lai kha siang lo. A rawh zia hi van chim ning law Bawi Jesuh Khrih AD 70 ah an hrawh zia hi van chim ning law caan tam tuk a lak hnga. Jerusalem hi Europe le Asia le Africa an i tonnak lamkek aho paoh hmasa ratnak lamkek. Cucaah mi paoh nih an sunlawih. Biaknak paoh nih an sunlawih. Mah kha Jerusalem an sak tikah a satu nih an ti khawh zia cu khuaruahhar cu. Jerusalem kulhnak vanpang hi Jerusalem tlawngtu tampi nan um upa pawl van cing law Jerusalem kulhnak vanpang hi khan hnih le a cheu a sau an kulhnak Khan hnih le cheu a sau. Vanpang hi phiat in tuat ahcun average tuat ahcun pi 30 le pi kua a sang. A vanpang a chah hi pi riat leng a chah. Kotka pariat a ngei. Innkhar kha minung pakhat i on khawh phun si lo. Pali a hau. Mah kha vanpang cungah khan khuacuanhnak tower an chiah 34 an chiah rih hoi ralvennak. Cu tluk in a sunglawimi Amaktara khualipi si. David nih sak a timh, a satu cu Solomon, BC 957 ah lim. Babylon nih BC 587 an hrawh. Nehemiah nih Governor Nehemiah nih a sak ṭhan i BC 515 a remh ṭhan dih. Herod lian kan timi nih BC 20 in a remh ṭhan a nganter chin i vawlei cungah inn dawh bik temple ah a cang. An ti tawn Bible caan an timi hmaan si ahcun Jerusalem temple saknak lawnglawng ah hin sui ṭan thong thum a dih ti si. Sui de kung pagoda kha zeizat a si kan hngal lo. Ṭan thong thum dih temple an sak. Mah cucu rawh dih hrawh dih ding a si. Jerusalem a rawk lai, temple a rawk lai. AD 66 in Judah mi ral an tho. A ral thotu bik Zerat an si. Zerat ralkap. AD 66 in an tho. AD 70 tiang kum le chung an i do Rom ralkap he. Foi lo. Rom ralkap zeizat dah an ra? A tlawm bik ah thong 20 kum le chung an helh. Galilee te hna cu rianrang in an tei. Galilee ah khin Galilee sang Galilee state kan ti lai cu. Josephus zong khi tuanbia ṭial thiam cu Josephus zong khi an commanding general a rak si cu. Judah mi lei ah. Sihmanhsehlaw Judah mi le cang loin Rom lei ah a zaam i Rom nih an rinhchanmi caṭialtu an hman. Cucaah Rom kong le Judah mi kong a ṭialtu mi lak cu Josephus tluk ka ṭial thiam an um lo. Amah tinak ah cun Jerusalem khua chungah Josephus ṭial ning ah cun Rom nih kum nga chung an kulh hna caah a thimi hi hma a pumi hi million pakhat an si. Cu zatzat Jerusalem khua chungah an um lai lo an ti nain Bawi Jesuh Khrih an ve Bawi Jesuh Khrih ca thih caan ah Passover caan an rat bantuk khan AD 70 caan ah Lanhtak puai caan ah Judah mi an ra ciammam i Jerusalem puai tuah dingah Passover puai tuah ding. An zer ning cu Rom cozah cu an zer ning cu lutu law ti an sawm hna i chuah cu an kham cang, an kham dih hoi. Cucaah cun khuate lei a ra khomi vialte Jerusalem khuachung an phan dih. An i erh dih. Kan Bible ca chung i raltuknak chuncung timi kha a ṭha bik si rua lo kan leh tikah chuncung si awk si lo. Sinain a simi zei dah si tiah cun Jerusalem Vanpang an kulhmi leng in hauhruang an kulh. Rom nih a herhnak paoh an kulh chuak hlah hna seh ti khamnak ah an kulh duahmah i kum le chung rak an kulh cu. Mah cu vanpang an sakmi cung cun an kai i li le thal in kah hna i cun vanpang bauh seh tinak ah a min ka sak thiam lo i Lai holh in cu zei ka ti dah tiah cun vanpang dennak thirtum ka ti. Rams an ti Mirang holh cun. Vanpang dennak thir tumpi thir in an thlai ma an denter ciammam i vanpang an sakmi ahcun tung an phun ma cu thung cun thir tum cun vanpang kha an denter mai. Period a chahmi vanpang cu zarh khat hlan ah ong lengmang an ṭhuat. Thlang a chung rawl ei lo din an kham hna Rom cozah nih thlang a chung an kham hna hohmanh rawl zong an i cawk kho lo. Jerusalem chung a ummi kha thlang ah cun an rawl ei ding a dih. Zeitiang dah Josephus nih a ṭial ti ahcun nu le pa nih an rawl a ṭam tuk i an fa a thimi sa zong khan ei. Cu tiang an phan. Mah cucu Jesuh nih a hmuh cia a si maw? Cun a poinak hoi cu Judah mi zong cu anmah Jerusalem khua chung a ummi Zealot ralkap chungah khan Roma cozah he remnak tuah ko usih a titu le tuah naisai hlah atu bantuk ISIS bantukin tuah naisai hlah timi kha anmah le anmah nih do hoi poinak anmah le mah tampi an that. Cucaah Roma cozah nih AD 70 April thla ah a chung an lut i an thah khawhmi hna lomi hna cu ngakchia hna cu zei an ti an ken an la lung an ken an lak ka ngakchia bawhte hna cu an ken an lak lung ah an lu kek cik cik an vuak ti si. Temple chungah khan zelat tampi nih an tang i sihmanhsehlaw an thi kha temple chungah a luan i a luang. An ruak a khat kekalnak lamkalnak zongah a awng lo ti si. Cu tluk cun Jerusalem a rawk. Vanpang pakhat hnu pakhat an vanpang kha zeitluk in a ngan ti ahcun vanpang an lung an rualmi lung kha Jerusalem a phanmi tampi nih cheukhat cu an lung pakhat pi hi pi 40 le pi li a sau pi 11 a sang. Mah cu hna cu dakaw an thlamh dih cu. An thlamh dih. An hlonh dih. Lung pakhat par ah a dang pakhat tang loin an hlonh caan a um lai ti Bawi Jesuh Khrih a timi kha ma cu si cu. Cucaah a dang a te seh cu ka chim ti lai lo za seh. Jerusalem a rawh hi khua mui Judah mi hna ca cun khua muih caan a si. Bawi Jesuh Khrih nih a rawh lai caan kha theih tikah a celh lo i a ṭah hi ṭah tlak si ko tiah ka ruah. Abraham i thimmi, a Pathian i thimmi, David nih a lakmi temple sunglawi bik an saknak hmun, amah zong ngakchia si lio ah thla an camnak hmun, Bible a cawnpiak lengmang nak hmun, a zeizong vialte mah kha a rawh dih lai zoh tikah a hei nai a zoh i Jesuh a ṭap. Mah cucu nihin Palm Sunday ah hin a ṭahmi si. Le cucaah cun kannih zong nih hi bantuk zarhpini ah hin Bawi Jesuh Khrih kan ruah caan, Bawi Jesuh Khrih kan ca i a ṭah caan, a ṭah caan, a temh caan kan phan lai, a thih caan kan phan lai, a thawh caan kan phan lai. zarh sawsawh si lo, zarh thianghlim si. Kan Bawipa nihin hi a ṭah ni si ti kha i thei cio fiang cio sela tiah kan sawm duh hna. A biadonghnak ah mah Bawi Jesuh Khrih bia zei ti dah tiah remnak caah zeidah tuah a herh ti hi nan hngal lo. Remnak ca zeidah tuah a herh ti rak hngal u cela mu a ti. Pahnihnak ah Pathian nih nanmah khamh awkah a rat caan nan hngal lo. Pathian nih aan lennak hna caan nan hngal lo. Kan nun chung zongah hin Pathian nih a kan len caan hngalh lo fawite. Mah khakha thlarau bawmhnak in Pathian nih a kan len caan hngalh i zuam u sih ti kha atu zarh hrim ah hin hngal u sila ti kha kan sawm duhmi hna si. Thla ka cam ta lai. Bawipa kan Pathian, na Fapa kan Bawipa nih nihin ni AD 30 hrawng ah Jerusalem ah rak kal i sunglawi ngai in an lawmh, an ton, an don. A sunlawi zia kan hmuh tikah kan i lawm. Kanmah zong a sunlawih khotu kan si nakhnga kan zaangfah. Cun nihin ni ṭhiamṭhiam ah Palm Sunday timi a rak ṭahnak zong kan theih. A ruang kan hngal dih lo nain Jerusalem a rawh lai ca siang lo ngai tiah kan ti caah a lungkuai in a ṭap. Kannih ve zong Bawipa na kan len ni, kan sin i khamh awk na rat ni kan hngal lo sual lai ti zong Bawipa ralrinnak kan ngeih khawh nakhnga thlarau in kan umpi. Nihin zongah nangmah he kan i ton khawh nakhnga thluachuahnak kan pe. Na fa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Amen.